Boleh boleh. Minum dulu. Oke, mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Thank you, Gagal. What a wonderful prayer. Okay. Okay, jadi pada malam ini kita punya Bible study pendek je, 3 ayat je. Okay, jadi saya harap dia tak akan memakan masa yang lama lah. Okay, so nanti maybe you guys can continue to do what you gonna do. But for now, mari kita fokus, okay, bersama-sama. Okay, jadi pada malam ini, okay, tak ada slideshow. Okay, sebab saya, cerita dulu. Tadi Abi message saya, dia remind saya, kamu aja malam tadi. Okay, tapi saya tak tahu pun. Jadi saya tak buat. Actually sempat aja buat tapi tak buat tadi. Jadi sorry ya kawan-kawan tak ada slideshow. Tak apa. Okay, jadi mari kalau kita ada Bible, mari kita sama-sama buka in Matthew 13. Matthew 13 ayat 31 hingga 33. Okay, jadi 3 ayat, so 3 people lah. Supaya total member involvement, okay. Okay, jadi ayat Matius 13 ayat 31 boleh saya jemput set. Okay. Ayat 31. Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka. Katanya, hal kerajaan syurga itu seumpama biji sesawi yang diambil dan ditaburkan orang di ladang. Okay, ayat 32, Ati. Okay. Ya. Ayat 32, memang biji itu yang paling kecil dari segala jenis benih. Tetapi apabila sudah tumbuh, sesawi itu lebih besar daripada sayuran yang lain. Bahkan menjadi pohon sehingga burung-burung di udara datang bersarang pada cabang-cabangnya. Okay, jadi 2 ayat pertama ni adalah satu parable, lepas tu ayat ke-33 ada satu parable, okay. Jadi the next parable yang kecil is ayat 33. So Yaya, if you boleh ke cakap ni? Ya, macam-macam. Boleh lah. Okay, nice. Jadi 33 tolong baca untuk your friend ha. Dan ia menceritakan perumpamaan ini juga kepada mereka. Hal kerajaan surga itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan dan diadukan ke dalam tepung terigu 3 sukat sampai kamir. Okay, jadi so kita I gonna campur my language lah. Itu cara yang paling selesa saya bercakap dengan orang. Okay, bahasa campuran. Jadi kita ada 2 parable. Okay, satu is about tadi Ati and Seth already read about the parable of the biji sawi. Okay, mustard seed. Dan kita ada another parable which is the parable of the leaven. Okay, ataupun yang Yaya baca tadi about ragi. Okay, pasal ragi lah, macam yeast macam tu. So apa yang kita boleh pelajari dalam sini ada satu common concept, okay, dalam 2 parable ini, okay, which is I'm gonna say one statement lah yang saya rasa the best describe, okay, iaitu God does incredible things with insignificant things. Okay, Tuhan melakukan benda-benda yang luar biasa out of dari benda-benda yang kita rasa biasa saja, yang common saja, okay. Jadi ada beberapa juga point yang kita boleh highlight, okay. So mari kita throwback balik, okay, apa yang berlaku. So sini Jesus, if you perasan in this Matthew 13, dia bukan 2 ni parable sahaja ya. Ada banyak lagi, ada pasal the test, pasal the hidden treasure. So basically ni macam geng-geng perumpamaan, okay. So waktu itu Jesus dia
dia punya ministry, dia mula bagi sharing. So people out of every various background, poor and rich, okay. Ada Pharisees juga datang, ada orang-orang yang banyak yang different background, mereka datang dan mendengar. Dan pada waktu ini banyak yang menanyakan pasal kerajaan Allah, okay, pasal the kingdom of God. Jadi in ayat our main 3 ayat pada tonight, okay, in Matthew 13 ayat 31 hingga 34, as I said just now, dia mention about kingdom of God dan bagaimana daripada benda yang biasa menjadi luar biasa. So mari kita tengok balik, let's focus to the first parable, okay, the parable of the mustard seed. So basically apa yang dia cakap di sini bahawa kerajaan syurga itu seumpama biji sawi. Okay, kenapa dia pakai biji sawi? Okay, nanti kita tengok balik kenapa. Yang diambil dan ditaburkan orang ialah sawi kan, function dia untuk dia punya pembesaran lah. So ayat 32 situ yang macam bagi bunga ayat ni. Okay, sebab kenapa? Dia cakap bahawa biji sawi adalah one of the least, yang paling kecil out of all biji, skala biji benih. Apabila dia tumbuh, rupanya sawi itu yang lagi besar daripada sayuran-sayuran lain, sampai bukan saja dia membuahkan hasil, tapi burung-burung banyak yang dapat benefit, okay, menjadi pohon, menjadi apa tu lalat, okay, sorry. Jadi burung-burung ataupun banyak yang datang bersarang di di pokok, di cabang-cabang pokok itu, okay. Jadi kalau kita try untuk digest cerita ini, kita fikir balik, okay, berdasarkan ministry Jesus, okay. So kita tahu bagaimana Jesus bermula. Everything is very humble. Dia pun seperti yang kita tahu, dia lahir pun tidaklah segempak mana kan. Dia lahir dengan dia punya parents, dia punya birth, dia punya origin, tempat dia tinggal di Nazareth. So everything is very humble and insignificant, okay. Tapi kita tahu ayat ini membuktikan bahawa walaupun dia daripada benda yang very simple, dia turns out to be one of the greatest thing to be untuk berlaku, okay, pada masa ini, iaitu kerajaan Allah, okay. So kita tahu begitu laju ministry Tuhan, walaupun dengan background dia sebegitu, okay, dia mula ministry dia for 3 years kan, then suddenly tetelestai, okay, it is finished, okay. So kita tahu begitu besar impact Bapa, dan bagaimana dia punya kingdom of God mampu membesar daripada kecil yang kita assume tidak mampu, tapi berusaha untuk outreach ataupun berusaha untuk melebihi daripada apa yang kita jangkakan. Jadi itulah kuasa Bapa, itulah the grace of God, dan itulah apa yang kita boleh tahu pasal identity kingdom of God. Alright. So later if you guys ada any addition or any question, you can ask me. Now we're gonna learn about the next parable. Okay. So the parable of the leaven ataupun tadi ragi. Okay. So dulu masa saya tinggal sendiri di Kuching kan, masa MCO, so saya tak boleh balik Bintulu, so saya ada buat banyak benda tau, okay. Benda-benda, one of them is saya buat, kalau saya boleh saya buat TikTok, okay, jadi tak function sangat, jadi saya exercise tapi itu pun tak function sangat. Jadi saya pun beralih ke cooking, okay. So one of the recipe that I do is donut, okay. So saya tak pernah buat donut ya selama ni, saya pandai beli sahaja. So pada first saya buat itu adalah saya cari resepi dia, and one of the most important ingredient that they use is yeast, okay, ataupun ragi. Okay. Kenapa? Sebab when you do donut, you add everything, tapi ragi itu dia macam satu microorganism yang mampu menaikkan kau punya adunan, okay. Dia mampu menaikkanlah, give your dough the required texture of an actual donut. Okay, jadi kalau kita tengok dalam cerita ini, okay, let's read again the Yaya punya ayat just now, ayat 33, okay. Dan ia menceritakan perumpamaan yang okay.
hal kerajaan itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan, ya, in a way, perempuan in the cooking lah, biasa cooking saya kan, dan diadukkan ke dalam tepung terigu 3 sukat sampai kamir penuhnya. Okay, so basically dia cakap sini in bahasa Indonesia is quite hard to understand. Okay, in English pun quite hard to understand. Tapi I'll make it simple for you. So basically dia cakap adalah ragi yang sikit itu mampu menghasilkan tepung yang kira-kira 3 measure of meal. Okay, dari kecil itu jadi 3 measure of meal. Until dia betul-betul rise up. So, apa yang kita boleh pelajari di sini? Dia cakap, Kingdom of God, ragi. Dan dengan adanya ragi itu, tepung itu menjadi besar. Okay. So, one of the important point yang kita perlu tahu adalah, apa itu ragi? Okay. In the Bible, okay, in background of the Jews, tadi saya ada baca sikit lah, okay. So basically kan, the Jews, mereka assume ragi ni sebagai emblem of sin, okay, lambang dosa, okay. So for now, not a very good thing kan kalau kita fikir. Kalau kita refer to a few ayat, for example, in mana? Okay, di Lukas 12 ayat 1. Abi, can you read for us? Lukas 12 ayat 1. Lukas 12 ayat 1. Ya. Okey. Sementara itu beribu-ribu orang banyak telah berkerumun sehingga mereka berdesak-desakan. Lalu Yesus mulai mengajar pertama-tama kepada murid-muridnya. Katanya, waspadalah terhadap ragi, iaitu kemunafikan orang Farisi. Dia cakap situ, waspadalah kepada ragi, iaitu the hypocrisy, okay? Kemunafikan orang Farisi, the hypocrisy of the Pharisees. Okay, so if you don't understand apa itu munafik, okay, so munafik tu in a way macam dia cakap lain tapi dia buat lain, macam tu lah hypocrite, okay, or dia cakap kamu orang faham lah, huh? So from this ayat, actually some of the Bible, they actually referred, and especially the Jews, they refer ragi as not a very good thing lah. So, tadi kita dah tengok, they assume itu adalah something yang negative. But what I want to say lah, in Jesus, okay, I'm quoting from buku Ellen G. White, okay, dari buku Christ Object Lesson, okay. So apa yang dia cakap sini dalam perumpamaan Jesus, okay, in the service parable, actually leaven ini, ragi ini adalah digunakan untuk represent the kingdom of heaven, sebab dia illustrate bagaimana kingdom ataupun the grace of God begitu laju ataupun begitu powerful in dominating things. Okay, so sekarang kita tahu bahawa ragi yang kecil itu dia mampu menghasilkan doh yang function, okay, doh yang tinggi ataupun meriah macam tu. Okay, jadi kita perlu one of the main point lagi yang kita perlu highlight adalah ragi. Walaupun ragi itu penting, tapi ragi tidak boleh function sendiri juga. Okay? Kalau kamu letak ragi, lepas tu kamu letak tepung di sebelah kanan, ragi sebelah kiri, dia takkan function. Okay? You need to letakkan ragi itu bersama-sama tepung kamu, baru kamu boleh tengok bagaimana itu, bagaimana hasilnya. So, begitu juga dengan Kingdom of God. Okay? Everything works, everything bekerja dari dalaman. Okay? Kamu perlu ada hubungan ataupun kamu perlu menerima the grace of God supaya apa yang kamu ada, benda yang kecil kamu ada tu dapat menjadi besar. Okay, so banyak yang try, banyak untuk try berubah. Oh, I need to do physically, I need to do this, I need to impress my parents ataupun I need to be up to date with the trends. Okay, kita selalu fikir pasal physical, kita selalu fikir pasal doh yang tinggi, tapi kita perlu tahu bahawa semua itu bermula dari dalaman. Okay, kamu punya internal growth akan menghasilkan kamu punya external growth. Okay, so how you do that is you need to work with your heart. Penerimaan Roh Kudus. Roh Kudus is very important dalam kamu punya kehidupan rohani, sebab dengan adanya Roh Kudus
kamu dapat dibimbing dan kamu tahu apa yang kamu rasa betul ataupun kamu rasa betul. That's not good, not very good word lah. Roh Kudus dia mampu membimbing kamu untuk membuat pilihan yang betul, dan dengan cara itu kamu dapat menjadi berkembang dalaman, hence berkembang luaran. Okay, so the true obedience juga adalah satu karakteristik di mana kalau kamu ada Roh Kudus, kamu menjadi obey, kamu menjadi patuh, hence kamu dapat hasilnya, kamu lihat apa yang berlaku, dan soon kingdom of God is where you will be lah. Jadi there is a few tengok note dulu. Okay, there is a few main point that I want to emphasize. Alright. So, okay, did I cover everything? Okay, I think now I'm gonna wrap up lah. Dah pendek je, okay? Apa yang kita telah pelajari pada hari ini? Okay, first, sebelum you guys wanna add in or before we end, kan, mari kita meringkaskan apa yang kita pelajari. So pada sahabat ini pula, pada malam ini kita sudah belajar pada satu parable yang menjawab kita apa itu karakteristik kingdom of God. Okay, apa karakteristik kerajaan Allah. So kita perlu tahu bahawa kingdom of God represent a humble beginning. Tapi this small beginning mampu berkembang, okay? Dan Jesus sudah membuktikan dia dengan dia punya ministry bergerak dengan begitu maju, okay? Dulu kalau kita nak bandingkan bagaimana dunia versus Jesus punya ministry. So dulu kita tahu Roman is very powerful. Ketenteraan mereka di buku sejarah kamu Passion 46, okay? Cakap bahawa mereka menjajah semua benda. Tapi sekarang krik-krik pula. Tapi kita tahu Jesus dari dulu kita tahu, okay, for example, gospel glory, okay, dari dulu kita berbincang pasal ministry, okay, pasal orang mencari kebenaran, dan sekarang pun church is beginning to berkembang, okay. Jadi Jesus is coming soon. Kita perlu tahu, dan hari ini panggilan untuk kita para belia yang comel dan cantik, okay, adalah untuk menyebarkan semua ini kepada kawan-kawan kita, kepada to all nation, okay, in Wahyu 14, okay, to all nation and kindred and tongue. So let's proclaim the good news lah to our friends, okay. Janganlah kita mencari earthly kingdom, tapi marilah kita mencari the heavenly kingdom, okay. And second part is that about the fact that kamu perlukan dari parable lagi tadi kita belajar bahwa kita tidak boleh sendiri, okay. We need Tepong and Ragi together. So you need yourself, your will, and you receiving the grace from God untuk kamu berkembang. So bantuan-bantuan yang ada begitu banyak, yaitu one of them will be the Holy Spirit. Okay, panggil dia, biarlah dia membuka mata kita. Second is kamu punya will untuk obey dia, true obedience. Okay, dan lastly is the reverence lah. Reverence, seperti yang saya share dengan kawan-kawan kita semua, reverence is the, I'll say, the highest level of respect. Okay, kehormatan yang tertinggi. So marilah kita ada semua ini supaya nanti kita melihat kingdom Bapa, kingdom kingdom Tuhan, dan kita dapat bersama-sama melihat dia punya power menggerakkan kita dari internally to externally. Okay, so that's it from my part lah. So kalau ada tambahan, boleh cakap. Kalau tak ada, you can give me any emoji yang comel-comel, okay? Okay. Okay. Atik, Karian, and said you have anything to share? Okay. Gaga and huh? Tak ada. Tak ada. Okay. So everyone is very wah, semua begitu well informed, okay?
So I think that's it lah for our mini Bible study for tonight. So sekarang ni masa exam ke? Dah habis ke paper kamu orang? Ya, masih exam. Oh, okay. So any prayer request, we'll pray for our SPM takers. Ada lagi yang lain? Okay, tak ada. Okay, jadi kita pray for our Jaya nak pray for anything? Okay, jadi saya rasa that's it lah for tonight, huh? Jadi mari kita tunduk kepala, Beatrice akan pimpin dalam doa, okay? Tuhan Allah Ta'ala, kami berkerajaan syurga, pencipta langit dan bumi. Terima kasih Bapa labanan dan mereka satu peluang kami dan melihat bagaimana kerajaan Tuhan actually very powerful. Janganlah biar kami underestimate your power, tapi biarlah kami dapat share kebaikan, your greatness dan segala yang disediakan memang semuanya melambangkan identiti Tuhan yang sebenar, iaitu Tuhan pencipta alam yang akan baik kami semua ngagai keselamatan yang menjanjikan hidup kekal. Ya Bapa, Datuk, terima kasih untuk presence of Abi, Yaya, Sad, Ating, Gege, tidak dah mendengar, biarlah tu menjadi satu peringatan bahawa sebenarnya Kingdom Tuhan berkuasa melebihi segala-galanya. Berkati siraya dalam segala perkara yang siraya lakukan, berkati siraya dalam sidang online classes, berkati siraya dalam pergaulan sedang apa indai siraya, berkati those yang taking SPM ke girls head, biarlah Sira dapat belajar dengan sebaik mungkin, biarlah Sira dapat absorb and digest, dan kami yakin ya Bapa, doa-doa guru Sira ya, doa-doa apa indai Sira ya, doa-doa kawan Sira ya akan terjawab berserta dengan usaha Sira ya. Berkati juga pastor kami, berkati youth leader kami, dan berkati our church building, biarlah semuanya baik. Berkati kami dini kami berada, biarlah semuanya menjadi satu peluang di mana kami dapat menjadi amsal orang berkat angkai orang bukai. Tuhan, kami begitu gagah atas segala peluang yang Anda berikan, biarlah kami ambil advantage yang kami ada setiap peluang hanya untuk memuliakan Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus, nyari juru selamat dan penebus manusia kami berdoa. Amin.